Mommy at si washing machine believe sa Pride washing machine detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado, with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is ang Surf Bar. May pack na maganda. Bula, puti, ha. Power bula. Surf yan. Power puti. Surf yan. Ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing. Power pula. Surf yan. Power puti. Surf yan. Baretang gustong-gusto mo. May power galing. Surf Bar. Ibang look. Same galing. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pinakabagong Surf! New Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. New Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Kakasimutan na ba na nimo? Basig nasimutan na sad ka sa tapad nimo. Basig as emergency na. I-check imong kaugalingon o gamit og Rexona kada human og ligo. Ang numero 1 Dio lotion sa nasod. Say no to ass emergencies. Pag walay hawuy, walay sablay sa pagbuhat og muebles. Para excited ang mga kamot nako magtrabaho, gatumar ko og vitamin B sa Farex. Apilan og proper diet and exercise. Aron excited ang mga kamot, para excited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao ni. Sa kada adlaw nga away, bisan gamay nga aray, kung ibaliwala, bas hindi na ka makapadayon. Alaksan FR dayon. Diretso kung asa gikan ang sakit sa lawas. Sa gamay o dakong aray, Alaksan FR dayon. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. For the man na may Max Fit Gigil! Balhin na sa Maxvit. Tabang para Maxvit Gigil ang kusog sa lawas. Pagkaalis to sa hunang-huna, resistensya sa sakit. Ug sa paglambing kay misis versus non-use with proper diet and exercise. For the man na may Max Fit Gigil! Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. For the man na may Maxvit Gigil. Mga kasama, kini sa kasamang Rufil Fernandez Banyok sa DYHP RMN Cebu. Grabe na gid kaayo ang kainit og nahibaw na mo. Dili lang init ang kontra, tungod kay nang gawas na sila. Ang mga lamok nga kalit lang moabot, mga langaw nga murag dili magpadakop, ug syempre ang mga mulupad nga mga ukok. Makawagtang sa peace of mind, labi na kung murag wala mo gana ang mga giswayan nako nga mga pamatay. Lahi ra gyud kong di kalidad. Maong ako personally, paborito nako ang Baygon Shield Defense. Matagigayon nga gamiton nako kini, mupatay dayon kini. Human ako i-spray direkta sa lamok, langaw ug ukok. Ang pinakagusto nako ini, bisan og kusog ang epekto, dili makairita ang baho. Mao nga salig ko sa Baygon Shield Defense. Baygon Shield Defense Multi-Insect Killer. This time check is brought to you by. This song is brought to you by. This portion is brought to you by. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. This time check is brought to you by Ligo lang, kulang. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. This time check is brought to you by Gardenia. Masiglakas basta Gardenia. Cali, Cali, pop, pop, Bobby Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky and blue, Cali, pop,
Bubbly Kelly. Bubbly Kelly. Feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Sports ngayon.